Hayi man. Asivaleni kaloku i-mic. Madoda. Masilungise nje kweli cala, silungise sivale nje i-mic kwela cala. Amandwendwe wethu afikayo asivale nje indwendwe kwela, sivalele nje i-mic kwela cala. Enkosi kakhulu. Nabo ke bisivalile ke kwela cala i-mic zakhona. Masiphinde sithathe nje kweli cala sibana ngaba bathina yimbadu lena molo. Ngisakumamela ntona yakwafuthini into zakho. Hayi noko ilungisekile noko bendisithi niyaqala nokubona nibe kanti namkeleke kakuhle kanje kwela cala ingakumbi kwiingalo zomthetho kwela cala se-Lady Flay. Siyayiqala kangento yoba naye ube nethamsanqa lobe sisehlo sehle kumntana yakhe dilekwe evotini njengoba zifumana xa sayifumene. Nkosi kakhulu. Angamehleli le nto seziphakathi entsimini zisitya. Ziphumile ngoyinkomo entsimini zize ebuhlanti zizogada into ezawutyiwa zathiwa ifumene isapoti engazi zithi phambili. Alright. Kodwa ke ndithi ke ngesilungu don't try this at home xa uyindoda because xa indoda angehla ingaphumi ngohlobo amadoda angatrayi wona. Nkosi kakhulu bawumba. Nkosi kakhulu bawumpha kwela cala sithi ishiya ne-disclaimer yezolwiwo manqindi esithi please don't write this at home because ingaphuma nodlolazana xa nguwe wona uyindoda. Ingathi ke ufakela izinto zokuba ingathi benomkhethe kuba ingumama nezinye mhlawumbi utsho ndimazi athini abanye kweli cala 0738491740 sithini ngapha. Molweni Tata Msasazi nendwendwe lakho apha estudio. Tata Msasazi, hayi nama ke ndihlomile kulo mba. Tata, hayi andifuna uphosisa. Lo mama wenze into erayithi nomphi na umzali benoyenza le nto kumntana wakhe. Kaloku sikhumbule lokhu abazali abantu abangoomama abantu abanenipha ngabantwana. Ayayiqonda tata. Hayi urayithi laa nto. Hayi ndimgxeki nam. Enye into umthetho walapha kuthi eMzantsi. Heyi lo mthetho nawo ngulona ngapha amaxesha ootsotsi bayaphumelela bona kodwa barongo. Uphinde yabo vice versa nje umthetho walapha. And laa mama uncede nabanye abantwana abaninzi mhlawumbi ebebezawuphinda lo mntu emane kongoku uqebuyelela kuwo mhlawumbi masezomzekelo mhlawumbi bephilile lo tata besaphila lo tata belezawuthiwa bekuzawuthiwa uzawufumana ibheyile lo mntu abe umoshe umntana ngapha. Uyayiqonda ke la. Hayi urayithi laa mama right laa mama. Uthetha nobubele waba ndilapha kukomani ke tata. Yabo. Otherwise hayi urayithi laa mama mphakamisela ndithi FIFA Women's League FIFA uthetho mani siye siwuthathele kuthi ezandleni because amapolisa laa mntu uzawuphinda afumane ibheyile. Hayi mani hayi nawe ubusowusiza kakuhle nje yintoni ngoku uhlaba ikhwelo lokuthathelwa komthetho esandleni. Hayi bona ke andiyazi kwela cala noba selungile nangu uSikhosana la Mr Sikhosana banguwe le nto ukubonayo by show of hands bhuti wami banguwe ndingakubamba kwelo cala ndiyakufumana Sikhosana kwelo cala. Mr Sikhosana kuyabonakala ke kuyabonakala ke mphathana uba okay ingathi ndamfuna Mr Sikhosana. Sengikhona. Andikuboni. Ayinguwe wedwa kukhona umbathana apha. Ukhona umbathana bawuSikhosana umbathane sele esihambisele kule ndaba sifuna uunderstanda ngokwicala lomthetho. Yintoni le nto sithi xa sibiza i-self defense because we have a case here yomama owafika umntwana wakhe ulwa walimaza i-perpetrator, then i-perpetrator was deemed as deceased yaye yasweleka, but inkundla namhlanje imkhuphile umama isithi akanatyala because it was self defense kumntwana wakhe lona ebephila with disability. Now masihambe namhlanje Mr Sikhosana sicacelwe yintoni umahluko between i-self defense nokuthathela umthetho ezandleni zakho ngolo hlobo. Okokuqala mandikunike ithuba lobuzibulisele nawe kananjani. Inkosi kakhulu. Thanks bhuti. Manibulise. Ndibulise wonke umuntu kule nkqubo okhoyo. In short lapha estudio nalaba abamamela inkqubo yangamhlanje ngibulise nendwendwe lakho elikhoyo apha estudio. Angazi lese studio lelapha online na but ngibulise kwanona futhi. Yes. Yeah.
Just uphendula man. Yes. Yeah. Yes. Just uphendula, I'm not sure line wethu now right. In short, into self-defense. Let's talk about the self-defense. Self-defense or private defense. It must be ukuthi uzama ukukhusela i-danger. Uyabona there's an attack. I'm not sure because ngizame ngawo wonke amandla ukuthi nami-ke ngizame ukuthi ngikhulume nje isiXhosa just to accommodate everyone. Uyayibona ukuthi kune-attack, uzama ukukhusela ukunqanda i-attack ukuthi mayenzeke. That means you are eliminating this danger. That is a self-defense, ukuyenza nje ibe lula. Uzama ukunqanda i-attack ekumele yenzeke and obonayo ukuthi ayikho enye indlela yokuyinqanda ngaphandle kokuthi uthathe action physical kuyo. Therefore, that is a self-defense. Okay. Make ngi-explain maybe ngelunye uhlobo because then ukuyi-explaina ngolunye uhlobo yinto ethi ukwenza i-example ethi there's ingozi-ke now, there's this person ongena aphethe intonga ofuna ukubetha. And even if akabethi wena, because of now ku-self-defense, it should not be you direct. Oh. Le attack, it can happen to anyone or close to up. And this attack, it's supposed to happen to a human being. Okay. You can't apply your self-defense ubulala umuntu but uthi ukhusela i-property. Okay. Uthi ukhusela isilwane. Uapply i-self-defense ngokubulala umuntu. I-value yokuphila, i-value yomuntu ukuphila komuntu compared to isilwane compared to i-property. It's also supposed to be reasonable. Self-defense. Yeah. Now you have a firearm unesibhamu. There's a person ophethe intonga. Useza na kwi-distance, I'm not good nge-distances, but then city 10 kilometers, 10 meters or 100 meters, which is far. Let's mention that. You say, okay, this person hears Yabalega, but it's still far. And upete into, and then we apply spam from a distance. That means it doesn't, it has to make sense and it has to be reasonable. That self-defense. Only a person ombona ukuthi uphethe firearm and now uphethe firearm ungayikhulula because ibullet iyakwazi ukufika noma kukuphi na. But into efana njengentonga, into efana njengomese, umuntu oza ngamanqindi, you should apply that when umbona ukuba at least ku-close range. It should not be a close range to the point ukuba he has to attack you, but it has to be reasonably distance. Umuntu oyibonayo ukuba if you did not eliminate that danger, lo muntu uyabekaza kulimaza wena kuqala. Now, let's go to the point. Ngiyakuzwa mention into ye-rape. I-rape already is happening. Okay. And then there is no other way yokuba ungathi uzakuthi ngomlomo suka. It won't be reasonable ukuthi lo muntu uzothi suka. So umama uvele wayibona immediately without thinking of other things, maybe wathatha lento ayithathayo wabetha for that person ukuthi asuke. Makasasukile loya muntu, if umama uyaqhubeka assaulta this person sekesukile and sekezama ukubaleka but umama amleqa mbethe, it's no longer self-defense. There was a self-defense, but you continued to attack. But if umbethe immediately, maybe lo muntu awela lana phansi, it has to be reasonable. Okay. And also it has to be reasonable to the point of if usikhosana uyafika kuwe mhlekaza afike akuhlabe ngomese and then from there abaleke. You can't take a firearm and shoot usikhosana sekabaleka. It's no longer self-defense because sekekuhlabile uyabaleka now. Okay. Now you are attacking back to usikhosana. The umehluko ulapho, now you are attacking back. Because of his self-defense is that ukuhlabile, you are taking a firearm, you see ukuthi usafuna ukuhlaba again, therefore you can shoot kusikhosana ukuthi mangaqhubeki. Yes. Okay. Masithethe kule nto uba ubuke wakhankanya into yokubana ngaba you must defend at all cost i-human instead of mhlambi awunoyi-apply self-defense over i-property. Ithini ngento ekunokwenza kwakunye nabantwana i-minor or someone that is living with i-disability, whether it's mental disability okanye ngokwasemzimbeni nakwakwinto izigaba ezithile, nalapho I can act in izawubona ngobana ngaba I-acted in good faith ukumnceda lo mntu injalo iye ideclare ngobana ngaba it was a self-defense. Make ngibuze kahle, you are saying you are defending this person or a minor disabled, okanye lo muntu oyi-minor disabled is the one who's attacking?
I'm defending the minor or someone that is disabled from Yes, yes, mister. A self-defense, it has to apply kuwe as a person who's defending your life, or you are defending a life of another person. So if you are defending a life of another person, a disabled person or a minor is a person. So you are defending, or is a human being. Let me put it in that way, because a property can be a person, but it's a human being. So you are defending the life of a human being. Okay. Yes. To what degree phambi kona sithatha abanye wena ba usikhosana bazawungena kweli cala ngokwasemthethweni masithi kunento yokwenza kwakunye ne-mob justice. There was a mob, abantu abaninzi bebetha umuntu uyi-one because of owenze loo nto beyenza, whether ebesenza into ethile, then kuthiwe xa bebanjwa aba bantu nithathele umthetho ezandleni zenu. Is it because bambethe kuba bengabizanga amapolisa, okanye ngokomthetho awuvumelekanga at all uku-assaulta omnye umntu regardless uba wenza ntoni? Masithi ke ngoku beningazidefendi, it was just a mob, nimfumene nimfice enezinto zakho, enefowuni, enentuntunu, okanye whatever the case may be. Because I said at first, self-defense, it has to be reasonable. That defense, it has to be reasonable. Now, when you are saying ningabantu abayi 50 or ningabantu abayi 10 to one person, ongana weapon at that particular time, onga attack him to at that particular time, this person already sekebile iproperty ikuye ezandleni. Why damage enye because of ungene ngewindow kulaa mzi ugqekezile? That means udamage iproperty. Wangena wathatha ezinye items nizibamba pha kuye emzimbeni ezi items senemfumene lo muntu. What is self-defense? What are you defending there? You are not defending something, however you are punishing that person. Therefore, there's a difference in punishing in a good defending. Because when you are defending your property, you will say, "Dimngande esethu yangena," and then I shot a warning or whatsoever. Ngimbona phethe umese ukungena kwakhe endlini. I noticed ukuthi kunabantwana, maybe mina outside, I noticed ukuthi kunabantwana endlini and uphethe umese. I had to shoot because I don't know ungena kwakhe endlini uzawufika enzini ngalo yamese. It's reasonable. This person is still going in, and you don't know kuba uzofika athini because uphethe weapon kuye. Either uzofika attack or uzofika abe, you don't know intentions zakhe. But a person already sekebile, sekeziphethe izinto zakhe. Your task ukuthi nimbambe, nimgcine, nibiza amaphoyisa, kuvulwe icase, abanjwe lo muntu loyo. Yes, I understand kukhona ama-forums and all that, but in nowadays ama-forums, sorry to say this, but in nowadays ama-forums, they tend to be criminals themselves. Because now remember, we are acting in terms of the law. And what the law says, this is a crime, it means this is a crime. If umthetho says ukubetha umuntu is a crime, that means it's a crime. If umthetho uthi ukubulala umuntu is a crime, that means it's a crime. So if what do you call a forum? If you are a forum member, you are saying you want to muhle umsebenzi owenza iforum ukubamba unqanda ubugebengu, and kwezinye indawo it seems like iyancandeka. But to be honest, kwezinye zezinto banqanda ubugebengu by committing ubugebengu kwabona, which is at the end kwathina sidikiwe zigebengu. You understand? Now it's conflicting le nto iyakhabana, sidikiwe bobugebengu, siyafuna ubugebengu bunqandeke. We see government wethu doesn't do or akasebenzi ngendlela efaneleyo. Awuzuthi ungu-government angizublame amaphoyisa but ngizawublame ugovernment. Awuzuthi ungu-government epolice station kuthi iveni iyi-one iphumile yokwenza into ethile. How come kwi-community enabantu abaningi kangaka iveni ibe yi-one? You understand? And then now there's this crime eyenzakalayo. Umphakathi udikiwe kudala ubelwa izinto dala uthini bayabona abantu baphuma ngebheli. They deserve ukuthi babe out ngebheli. Whoever umbona aphuma ngebheli beke deserve ukuthi abe phandle kwebheli because umthetho allows him ukuthi makaphume ngaphandle ngebheli. Remember phayana, as a lawyer, private as a defense lawyer, a prosecutor and the magistrate, we were not there the time a crime is senzeka. We do not know anything. We hear from you, and we apply the law. What the law says, if into ethini we are deserve now phume ngebheli lo muntu oya deserve. Uzazoxoxa icase yakhe mhlazo exoxa ke. Uzawufoundwa guilty ku-case or not, we do not know. But for now makaphume ngebheli. But umphakathi because of so yonke lento mawenzeka, and emotionally they are affected kule nto le. That is why umphakathi uba angry
angry, unga-understand umthetho usebenza kanjani, and then that is why umphakathi usithathele umthetho ezandleni, but it is not right. Yes. Okay. And now make mention Mr. Sorry ngokuthatha nje ixesha make mention ayikho right njani. Now to say to a person ombonayo kuba akasi danger at this particular time, does it matter kuba niyamazi kuba uyingozi lo muntu amadubula abantu, but at this particular time akasi danger ngeli xesha nimbamba ngalo, and then nimbambe nimbethe, and then ekumbetheni kwenu animbethe to disarm, because there is no anything ayiphethe weapon at that particular time, because ningathi niyambetha niyamdisarm, but you do not find anything, you proceed to assault a person until lose life yakhe. Remember, life yomuntu ibalulekile in terms of section 11 of the constitution. You understand? Once wathatha life yomuntu break umthetho, not just umthetho but against the constitution. Yes. Nkosi kakhulu. Isithathu sibeka phaka kwemizuzu mibini phambi kwesithi ke thina ke intsimbi yeshumi. Mphathane mhlawumbi nawe khona into ofuna uyoleka okanye ufuna ukuyibuza kwabakwasikhosana phambi kwanani ndibe kanti ndithatha bangele kweli cala. Ya, ingxaki ke mphakathi nabe ndifuna ukuyitsho kaloku. Yilaa nto thina besisithi thina bahlali at some stage besirhalela into yoba umthetho uamendwe, but ke ngoku ufuna uamendwa xa une-two-third majority. Kodwa xa ujonga umthetho abantu baba ne-enga ngenxa yamasolotya athile angahambisaniyo nabo abahlala babe bona belimelelwe ngabantu babo. Nantsi ingxaki. Okay. Ithetha ukuthi ke ngoku that's why sisithi thina, yes, i-constitution, it's a constitutional democracy South Africa, ilawula ngokomthetho, kodwa umthetho lo wawo ukhona ufuna ujongwa khona, kufuneka ku-amendwe kulaa constitution. Zikhona phaa ii-errors ezirongo. Okay. Ekunyanzeleka babona ke ngokwesikhosana bazisebenzise, but they are against the society. That's a problem. Okay. Bawusikhosana make sibuyele kule scenario at hand phambi kwana sibe kanti sithatha abaphulaphuli. Now the scenario is like umama washiya umntana wakhe that is living with disability. Wahamba umama wayekwenza imisebenzi yakhe, mayebuye wafika umntana wakhe omncinci engekho sendlini. Xa ibuza kubamelwane bathi amamelwana umke kwakunye nalona which is the deceased, that was the perpetrator. Xa ifika mama wanokha multiple times endlini. Xa ekhaba ucango wafica kukho a situation. At first it was alleged that the situation seemed as if it was a situation where the accused was assaulting umntwana lo omncinci in sexual assault, your rape, whatever decree it may be called. Then assaulta wambetha, then the deceased wabe kanti uyasoleka ngela xesha. Now kwathiwa ke enkundleni, now according to your section lokuqobo ikhankanya that ukuthatha umuntu ngokomthetho umthatha umphefumlo ukulwaphula umthetho, inoba mhlambi inkundla ijonge eziphi elements ukuze ifikelele kwetyala kwesigwebo sokubana ngaba nyani umama akanatyala. Inoba ifikelele kwesasigwebo kulaa nto bukayichazayo ukuba kusenokwenzeka uba wafika at first umama isenzeka le nto, then she couldn't help herself, wanyanzeleka kuba abethile, then kanti umbethe kwindawo erongo lo wayichaphazeleka. Ndifuna nje sibe ne-clarity kuloo ndawo. Phayana kukhona maybe sexual assault, one, which is it can be rape if there was a penetration. Phayana kukhona kidnapping, which is number 2. Okay. Yes, kukhona kidnapping because of uthatha umntana without will yakhe. Yes, umntana omncinci maybe akana capacity, but therefore it's without will because of then kumntana omncinci since engana capacity, you had to request from the person again now on the authority, umzali umuntu who takes care of umntana ukuba makavumele ukuba ungahamba nomntana. Uhamba naye without that authority from that person, it's a kidnapping. Now umama asazi ufike maybe kwenzeka i-act ethile, which is a crime kwa kidnapping kwaleyo. Ma ufika uzama ukuzokhusela umntana akho uzomthatha, that means there's an attack. This person already kidnapped umntana akho, and now ma ufika this person maybe uyama assaulta, whether sexually or physically, or is penetrating, is having a sex nalo mntana lona. Ufika ufuna ukunqanda loo nto ukuthi umama uyinqande wenze once i-act yakhe or kathini. It has to be reasonable to say, no,
this act itself umama bekizama ukukhusela. So ecourt kuye kujonga izinto ezinjalo kuba it does apply na into self defense na kuba you are defending a life of a person, you are defending a life yalo yamntana. Okanye if ibizoba istory esi different if umama ufike seyenzekile bebe umntana afika abalisa ukuba hey ubhuti isikhosana uye wandlungula uye wenza u1 2 and 3 umama asuke kwakhe endlini ayeke umntana afike phaka kwasikhosana afike abethe isikhosana. After the act, therefore it becomes the attack itself. It means umama nge-anger yakhe your attack, but now if umama ufika isenzeka, it's a self-defense. Hayi ke sikhosana usincedile because ndifuna uplaga abaphulaphuli bam apha kuba ndiyababona uba sebefuna uyobetha abantu. Niyava ke ngoku ayithi xa usoziva uvukelwa ngumsindo kuqala uyobetha irhanqa ubuye emva sowuqonda ubana ngabatyhini Thixo uthiwe umntwana udlwengulwe ube ngona uyobetha ayiseyo self defense. Siyaniplaga ke apha ke ndiba zomthetho uba nibe kanti niyakwazi ke ubalekela kwezona isithathekelo ndisibeke kwimizuzu mine phambi kona sithi emveni kwayo intsimbi yeshumi icingca ngolo hlobo uyaqala uvula ithetho lakho masikwamkele uphulaphula ungaphambili esikhululo sakho iVisara FM igama lenkqubo imbadu nalapho ke siphethe umba omkhulu ingakumbi apha esithilini sithelekisa ke ngaphakathi endlini ukhona umela abahlali kubana ngaba beyiqhwabela izandla into yogweba inkundla ngendlela inkundla egwebe andiyazi ke Mbathane noba kwenzeka ntoni kolo cala lakhe khona nje i-distortion nje incinci ixhego lam nalapho ke inkundla igwebe ngecala labahlali lokubana ngaba okanye lukamama lokuba umama akanatyala kananjalo uba usikhosana ukhona kweli cala ukusinika kuba ngokomthetho inoba inkundla ibijonge ntoni wasole futhi wayenza yambaxa okasikhosana ukubonakalisa ukubana umandawoni kwiinkalo ze-self defense ukwenzela uba singaziboni sigaxeleka ezingxakini ngephantsi kwezigaba zokuba sibe kanti thina sithi senza laa nto sithi xa sibisa i-self defense. Ke ngoku ndizanivulela ke baphulaphuli nabathandwayo ndibona ngabe nibe kanti niyangena ngaphakathi siva ubana ngaba bathini ka masiqale emnxebeni siva uba bathina ngumbhalo molo Mphatheni. Ya uza kum uphethe intonga uyandibona ndiphethe isibhamu ya uza ngevungu uphethe intonga uyandibona ndiphethe isibhamu ya so ke xa ndindasigqibula emlenzeni intonga kufanele ndilinde ude ezondisam just because uphethe intonga uphethanga sibhamu. Okay, uyabuza mos Ndiyabuza uyandibona lo mfana ndiphethe isibhamu uza ngentonga uzondibetha so mandilinde adeske abe yi-1 meter phambi kwam andisam. hayi but ke andizuyiphendula ekhona usikhosana uzayiphendula ngokwakhe. Enkosi kakhulu Kuye enkosi. mandimnike Putsipho. Yes. Look, we are not saying umuntu makaze asondele to the point ukuthi na ubone ukuthi no now uzongatheka. I'm not good ke ngento ze-meters ukuthi kilometer imlona mani imeter ingakanani 2 meters ingakanani, but it has to be reasonable to see even if intonga uyabona kuba kule distance akuyo even if iyabetha ngentonga ayizofika pha kuma emzimbeni, but you see kuba if ngiyamiyeka lo muntu ukusondela kwakho uzanilimaza and intonga izawulimaza umese uzawulimaza. So you need to eliminate. There's no need of to kill. If sometimes you see when you yabona mayokwenza i-license of i-firearm ke it says you shoot ayithi udubula noma ikuphi, and most of the time ne-trainers zakhona zivamise ukuba you shoot emzimbeni because of umzimba is where you can be able to size kakuhle i-target because of eminyawo inyawo limatepe and ulibhude ibullet and then uyobetha kwenye indawo e-wrong. So you just shoot a person because of you see if you are not shooting this person uzakubulala. It's not only defense about this spam game. You can defend ngayo yonke into ekhoyo. You can defend ngayo yonke. It's just that I'm making example ngento spam game now. But you can defend ngayo yonke into ekhoyo. Okay, Enkosi kakhulu masithathe abanye sibafu babathi nje mandinivulele baphulaphuli 0738491740 Mbathane qala phambi kwanani bathathe ngemvume yakho nawe uyavuma okanye khona ufuna uyoleka okanye ufuna uyibuza qala tanci. Hayi akho nto ndizawuyibuza mna. Cha into endiyikhuthazayo into yoba kaloku utshaba xa lufikile kuwo akunawuthiwa songa izandla sokuzikhusela kuba luphethe isikele. Yile nto eyinqandwa ngucele leya ethi awunawubulawa uphethe isibhamu ubethwe ngumntu usalibele kukuba usenekhondishini ezithile. Yeah. Ikhona ingozi abusuke ulimale ngoku usalibele zezikhondishini. Enkosi kakhulu Mbathane masibathathe 0738491740 bathi kweli cala. Mbhathi mandibhotise mhlobam. Bhota tata bhota.
Kwathi andiyazi uba kuyawude kube nini amadoda uthi xa kushukuma iindawo zokuthunda equbule ngesini. Andiyazi uba olo okanye elo nyala okanye loo ngqondo okanye okokufa kwengqondo kuyawuqhubeka kude kube nini. Uyabona mkwathi, nanamhlanje andikaxoli. Udaba wam mna ngaphaya eMgcungcuzu kwindawo ekuthiwa kuseMbangubomvu apha Mgcungcuzu. Wadlwengulwa wanqunyulwa umqala uMafika. Nangona abafana babini abayenzayo loo nto leyo babhubha, omnye wahlaselwa ngalaa mzuzu wayegqiba ukuba wakuvela wayithetha loo nto uba nguye lo wenze le nto. Wahlaselwa ngalaa mzuzu ngabahlali kwaphela ngaye. Omnye wabuya naye wazokusweleka ethubeni wanantsika ebethwa ephinde wadlwengula. Andikaxoli nanamhlanje. Kwazi bani uba ngaba lo noBarrett lo ebeza kwenzani kulaa mntana ugqiba kwakhe umdlwengulo? Eyi bhuti, iinto ezinje hayi khona. Andiyazi uba ngaba ngamadoda anjani okanye ngamadoda atheni la iinto ezinje ishunyayezwa oko le nto mhla nezolo, kodwa basaqhubeka abantu besenza le nto. Ibuhlungu yona. Mhlawumbi bezambulala laa mntana laa ndoda umgqiba kwayo loo nto le. So lo mama lona ndiyacela abantu bakufutshane kunaye. Uyabona ndithandile nento eyenziwe ngooPremier bahamba bonika inkxaso. Isingase ke ngoku nasemphefumlweni lo mama azanye ulungiswa, angazisoli ngalaa nto ayenzileyo. Uba bekusithiwa unoBarrett ngumntu yedwa akanafemeli, bekunolunga amadoda aloo lali amcwaye, awumbeka entabeni adlwe ngamaxhalanga angangcwatywa nongcwatywa. Kuthiwe isidlwengu siphelela phaa, omxhoma phaa entabeni abolele phaa adlwe ngamaxhalanga. Kuba wanyamezeleka amadoda angaka, indoda epetya inkamnkam ibe isenza amasikiza nje. Andikhathali noba ibingumfana. Kodwa umntu ingasayithathe into ayisondeze kumntanakhe, ayijonge uba ngaba inganjani. Nditsho uba ndibuhlungu mane mqwathi mani, ezi zinto ezi, into edibene nodlwengulo phakathi. Eyi, hayi khona. Enkosi kakhulu, enkosi kakhulu, enkosi kakhulu. Bawusikhosana, nawe bawumbathana kwelaa cala. Umthetho uyazijonga ii-emotions, laa nto yobana ngaba ingathi abantu in most cases ba-actor based on ii-emotions, ukuva imizwa ubana ngaba ikhona mani laa nto Sikhosana ngoku sasafunda phaa esikolweni yayithetha nge-provocation nobana ngaba umntu ebenomsindo to what degree. Ngowuphi umsindo olindelekileyo ngokwasenkundleni ube kunyhani ke kuze sidetermine uba uyabona ke ngoku uMr Sikhosana ebenomsindo because uStokhwe umprovokile okanye umenze loo nto amenze yona? Mr. Kokuqala make ngithi uyazi umthetho awudraftwa okanye make ngithi awubhalwa sithi as lawyers. Amagqwetha awabhala imithetho. Amagqwetha ayafana nani nonke. Umthetho ubhalwa ngabantu eniye nabavotela nabafaka eParliament. Ama-politicians abhala umthetho. Members of the Parliament zibhala umthetho. Ziwuthathe lo mthetho. Zuyise kupresident. Awusayine upresident lo mthetho. Ibe semthethweni lento. Amagqwetha ayaya phana yo interpret umthetho. Ayaya yo defend umuntu athi because of wenze 1, 2 and 3 and 4 ithi procedure uthi umthetho and therefore kuza kwenzeka oku. Umagistrate or ujudge athatha i-decision based on that. But lo yamthetho awubhalwanga sithi. So whatever we do a court, we interpret umthetho obhalwe zi-politicians. So now into edibene nento ze-emotions and what, Mr. Make ngikulungise lana. Uyabona laba babhala umthetho bayihlakaniphela into efana njengaleyo kuba uzaba nomsindo uthi waprovokwa ngoSikhosana. Bonke abantu bayaprovokwa, Mr. Make ngenze nje example nje iphuma esayidini. I think futhi kusebusuku mos le show imanyelwe ngabantu abadala.
let's say uzawufika wena uthi utata uSikhosana uye wathi ukrexeza nomama wasekhaya apha kwami ngaba nomsindo ngam-athekha kutata uSikhosana to the point yokuba utata uSikhosana waluza impilo yakhe wasweleka. Uyayiunderstanda loo nto ukuba into ye-emotions nokuba ukuba nemisindo nokuthini ingaba wrong if i-court ingafuna ukuconsider lezo zinto, but at some point they do a bit, but azinaweight kangako ekuthini ungafunyana ungekho guilty because of ezo zinto, because abantu abaningi bonke baba nemisindo ukuze benze i-action ethile. Okay. Yes. Mathane, ikhona ofuna uyoleka? Ya uyabona ke uSikhosana uyibambile uhanisana nalapho singithi kuwe Msasazi. Ngela xesha besifumana i-two-third majority besine right yento yoba lo mthetho wethu kumasolotya osibethayo ngawo sibe siwulungisile ngela xesha asawulungisa. Khumbula ke Msasazi, umthetho ubhalwe pha ngo-2000 ngonantsika ngo-96 ukusenziwa zipolitician ebeziphuma phantsi kwengcinezelo zibethwa intlungu ngela xesha zalungiselela iimeko ezithile. Ezi meko ngozibackfireyo ngoku singaziqondi i-politician. Uyayifumana ndiyithetha Msasazi? Kwakulungiselelwa imeko ngamaqabane. Ngoku ezi meko ngoziyavutha zivutha apha esandleni ngoku. Akasakwazi uamenda ngoku kuba kaloku i-two-third majority ayikho. And ulaa mthetho lisolotyeli phaa ndikuvumela uamende xa une-two-third majority only. Ngoku asikwazi uamenda. Uzawuamenda njani ngo-40%? Ndiyakuva. Awukwazi ngo-40% Msasazi. Alright. U-40% kaloku chaza uba ufeyilile. Asikwazi ngobheka emva, asikwazi ubheka phambili. Sinemanzini nje. Okay. Masibathatheni Mbathane. Masihambe nabo. Nakomnye sithi kweli cala, hayi STK andikhuthazi ukubulala kodwa kule case ngekufe bani ukuba umdlwenguli ebezongena kumama, hayi umthetho mawuyeke kuba ngasa yikheyisi yodlwengulo ye-rape. Sesenixhobisile kubona ngaba ukhawulelwa njani umthetho kweli cala. Basithatha abanye ke sifi bona babathini na nakomnye bhala kweli cala sithi molo Msasazi, hayi ndiyaqhwaba mnizandla nam ndithi into eyenziwe yinkundla yaselidifre ndinqwenelela kungenziwa njalo kubo bonke abantu abathathela umthetho ezandleni zabo ngendlela yokuzikhusela. Ndingulazola Bhutibhara Gibese ekomani Dango kamandi ke Bhutilazola sewuncediswe kweli cala nguMr Sikhosana sokuba umthetho ukukhusela njani xa usele uthathele ngakuye ezandleni usithi wena uyazidifenda. Esithi molweni Msasazi, ndinguzikiswe eCacadu ezitandini ndiyiqhwabela izandla into yenziwe yinkundla yaseCacadu namhlanje ukuba banokutshintsha imithetho. Odlwenguleyo abulawe, obileyo anqunyulwe izandla ezi ebesiba ngazo akanatyala umama malichithwe tu elatyala. Befanele wenza njani ngomntanakhe edlwengula yindoda endala ekhubazekile? Bonakala bamadoda abantu bangena ngomsindo apha beyibona yonke le nto yenzeka kweli cala. Nakomnye sithi kweli cala, molo Nomatyala, nakumakhulu uxela le nkwenkwe kum ndingummelwane imkhuphela ibhozo akho umkhonto ifuna imali ngenkani. Ndibize amapolisa angafika no time makade afe sikhona. Uyabusa. Molo Nomatyala, nakumakhulu uxela le nkwenkwe kum ndingummelwane imkhuphela ibhozo umkhonto ifuna imali ngenkani. Ndibize amapolisa angafiki two times makade afe sikhona. Uthe kaloku uba uSikhosana akunyanzelekanga uba ube kanti ubudifenda wena xa kuze ube kanti iyacaca ubana ubusenza i-self defense. Ubana ngaba uyabona ubana ngaba kukho omnye umntu osemngciphekweni ekhutshelwe imikhonto namabhozo, unga-ektha ke ngelithi ubumkhusela loo mntu njalo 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 njalo. Masiphinde sithathe abanye sife bona ke bathini na iza kaloku kwebu itheni na. Tata Msasazi, neendwendwe zakho mandiphinde ndibuye ndingunolusindiso apha kwabhala
ziyaxaka izinto zomthetho. Umntu uzothatha umntana wam apha kwam, ahambe naye amse kwakhe, afike kwakhe amreyipe. Ndifike mna ndingumzali, funeke ndimtyhale, mandenze ngolu hlobo, ndimtyhalile ke ngoku. Afika abanjwe ngamapolisa. Lo wam umntana ngulo ungaziphilelanga kakuhle. Ubomi bakhe uzophila ubomi obunjani umntana lo wam? Abe yena lo tata ezawuhamba abheke ejele, afike ejele atye kamnandi, aphile kamnandi. Ndibe mna ndihleli nomntana ohlukumezekileyo engqondweni nasemphefumlweni, engazuphinda abe rayithi. Umthetho uyasicenzela. Singabazali siva kabuhlungu zizinto ezenzekayo. Ewe, ukubulala ayonto ibalulekileyo. Ukubulala ayonto efanelekileyo. Kunjengokubana nokureyipha ayonto ifanelekileyo uba umntu angayenza, umntu ongutata angayenza emntwini, noba ngumama noba ngumntana. Izinto ezenzekayo zisihlukumeza emphefumlweni thina, ube umthetho ungasithatheli ingqalelo. Ukuba ngaba ubuzithathela ingqalelo izinto ngezingenzeki zonke ezi zinto, uba oomama bathathele umthetho ezandleni zabo. Enkosi. Nkosi kakhulu. Bawusikhosana, ikhona umuntu omhlawumbi nombathaneni ufuna uyoleka nanku umama ebeka imbilini yakhe kweli cala? Kimi kakhulu akusekho engisazokusho ngoba ngizabe ngiphinde into eyi-one. Konke Yeah, kuyafana. But then into yourself, maybe futhi ngingasho nje, maybe ngibe sengikhululeka apha. Ngiprepare nje ungomso cause sisaqhuba nje kwizinto ezifana nezi nangomso. But into engingayisho kakhulu is that even nokuthi you apply self-defense, as I said, ukuthi it has to be reasonable. It has to be reasonable. If kumele ubetheka yi-one ngentonga, that is why bengisho ngithi let's say ngabantu abaningi, if nikwazile ukumdisarma that person immediately after nimdisarmile, whatever weapon ayiphetheyo or whatever senzo azama ukusenza, niyambamba nimgcine. Ayithi iqhubekani nimbethe nize nimbulale. It's only to disarm that person and then nikwazi ukumbetha. And if ikhona enye indlela yokuba ni-applye i-self-defense without ukubetha, niyakwazi uku-apply i-self-defense is not about ukubetha cha. I-self-defense kwaukumbamba nje lo muntu lona nimsuse kulento le nimvalele endaweni ethile. It's also to apply a defense ngokwenza konke lokho. Okay. So it is because of abanye abantu bazaba nento ethi kutheni lo mama iwinile i-case, kutheni ubhuti wami yena wayiluza i-case kodwa nabe ka-apply i-self-defense. I-court ijonga i-facts, ibone ukuba it was reasonable or not. Okay, So, all right. Bawusikhosana. Wembathane phambi kwana ndiphunculo bawusikhosana, yisa. Kodwa ke msasazi masikhumbule into zakuthi ukubulala umuntu ayikuba umhlaba bhubhe. Umntana omncinci kwesa stage ekhubazekile umlimaze, masithethe ngomntana omncinci akazuphinda mhlawumbe xa emdala abe nabantwana udlungulwa indoda endala, uyambulala umuntu emphefumulweni ngokwenza msasazi. Laa mntana xa umkhondema at that stage yonke ii-organs zakhe aziyilungelanga le nto, uyamgrungqula uyindoda endala, umbulelanga umuntu ngelo hlobo, umbulele msasazi. Ukubulala umuntu ayiko kuba ngcwatyo msasazi, isenzo esibi esimdaka osenzileyo umbulela umuntu. All right. So already laa mntana ke ngoxa ekwesa stage indoda endala imkhakhe njalo, ufuna umxelela uba laa mntana kangazukwazi uba yena ngoku abe ii-organs zakhe ziyasebenza xa emdala akabulewanga, ubulewe. All right. Come again. Into akwenzeka ngoku akazukwazi ukwenza nto, umkhubazile. All right. Masithathe nabanye. Ubulalo komthathazi.
Alright, ziyakhamana kweli cala. Ziyakhamana kweli cala. Into ngibandukane nelo nako ngena impatho lena moto khawukile yena kweli cala. Khawuka kweli cala. Bawusikhosana, mandukukhululeke wena kwelo cala. Siqhubekeke kwakunye noMphathane nabanye kweli cala. Sibulele kakhulu ngegalelo lakho kananjalo. Usincedile mani ngokusikhanyisela kwezinye indawo ingakubi kwezigaba zomthetho. Inkosi kakhulu tatam. Inkosi ndiyabulela. Khosana Nkosi. Ndiyabulela. Kunjalo nje as much as sinqanda kwinto ze-forum kuba nani ningabeke nisawuthatha umphefumulo wabantu kwezi self defense, kodwa mase nikwenzile oko ningake nisifonele nathi kwaSikhosana nithi sizonidefend, sizanikhupha xa nibanjiwe. Enkosi. Inkosi kakhulu bawusikhosana. Saphinda sikrweqe. Uthetha kamandi kasesigqibeleni. Yeah, uthi uzanikhupha. Mphathane ungalahli ke wena ndizawuqhuba nawe. Bawusikhosana, inkosi kakhulu. Enkosi. Okay, ukhona bengena kwela cala khawuphinde ubuye ke mani uxolo nje bendisomncane nje ukubamba ndiphazamisa kube sizakhupha uSikhosana kwela cala 0738491740 khawuzeke ndizokwazi ukhawuleza ndibe kanti ndiyakubamba nawe ndikulungiselele kweli cala. Sikuvuba uzawuthina wena kweli cala impatho lena molo. Ndingasoke bendikhanda ubuza apha kuba uMbathane. Yeah. Bona bezipolitician nale mibutho yabo bakwazi udibanisa ke ezivoti zabo bafumane be-2/3 ntontoni yabo bakwazi ukukhuphula umthetho. Badibanisa ngenjongo zobefuna ulungisa umthetho phakathi komsindo welaa xesha badibanise nje bangamathandazi ukuthi ingakwazi ukwenzeka loo nto. Inkosi. Inkosi uba umpha kweli cala. Inkosi into kampha kweli cala Mphathane. Unyanisile umntakwethu. Yile nto msasazi besike sayifuna nangeli xesha beke komnye umbutho omnye utata wayeke waphatha apha eTranskei sasisithi nokuba sikwemnye imibutho make simxhase sasisenzela ukukhangela esi sininzi se-two-third majority. Ayibalulekanga msasazi le nto yala maqela ngakumbi laphikisayo. Omnye abe nekona yakhe kwelaa cala, omnye abe nekona yakhe. La magcuntswana akayenzi esasininzi sika-52+1 funeka kulungiswe lo mgaqo-siseko. Unyanisile kutata into uba le unukuselana ngamakhwapha ayisisindawo ngoba ekugqibeleni ilizwe ngonani liphuncuka ngoba kaloku ngoku asinawo amanani ngoku ngoba ngosibolekisana ngenxweni akho manani ngoku ulungisa umgaqo-siseko. Iyavakala Mphathane, masithathe abanye kweli cala. Uthetha inyani utata. Alright. 0738491740 uyaqala ivula uthotho lwakho masikwamkela uphulaphula okungaphambili esikhulu sakho iFisar FM qabala inkqubo yembadluli amazwe moya ngu-90.6 98.4 99.9 megahertz heheza njalo kuyiphi ixesha kwelihlobo ndikuluthanda kwasitokho ichuncembe 0738491740 ukhona uMphathane sesincokola kunayo kwela cala sijonge ke le siyincokola nje sesihlise nemisindo ke ngoku sele sikhanyisele nawo uSikhosana ingakumbi kwindima ze-self defense nezinye kweli cala bathini ngapha. Mandibulise Dikela kuwe kuqala kwakunye neendwendwe zakho apha estudio nabaphulaphula bonke bembatho. Kungokuhla ngomvulo umba ushushu Dikela. Iyavakala into exoxwayo namhlanje uba yeyi ayikhona. Noko inabo ubushushu nobuzaza bukwakhona apha kule nto. Kwathi xa sinothetha nje inyaniso wena lo mama akarongwanga ubheka phi. Ibibuhlungu inhliziyo yakhe xa kusenziwa le nto kangaka emntaneni wakhe. Yaye ke funeke siqaphele okokuba apha emlweni iba ngumaqalabethe ngoba kukho ilizwi esikhule lithethwa ngabadala elithi bekungangafabani. Umthetho soze siwuphikise wona Dikela wabekwa ngolaa hlobo. Umthetho soze siwuphikise wabekwa ngolaa hlobo kodwa funeke sazi okokubana noko imbana ke le nto yenziwe ngulo mfo madoda imbi kakhulu. Eyona nto ipointi endiyiqapheleyo kakhulu enoburongo kakhulu apha lo mntana udisable. Umntu odisable nanoba ndingamfanisa nomntu onjani na. Ndingamfanisa nomntu oswelekileyo ongekhoyo apha emhlabeni uba ucinga kwakhe kuthatha ithuba, ukwenza kwakhe kuthatha ithuba. Ngonje lo mama ebezawufika apha ambambazele lo mfo emfundini yiyeke le nto yenza Dikela lihamba ixesha elo xesha. Yaye akwazeki noba lenendedeba ukusuka kwayo ukuyeka ukugqiba kwayo kwenza le nto izawuvuka imenze intoni lo mama
Is-ayida lo mama ibizamqenga imbulale kuba isazi okokuba lo mama uvuka kwaka apha uzawundimangalela ndibe nguloo mntu uzawube ebanjiwe. Suka ixhegwazana lathatha isigqibo. Yenye ke ye-self defense ke leyo kuba ebekhusela umntana wakhe. Uba ukusibone isikhukhukazi setyiphu silwa sibe bomvu, ukhetsha kunjanjuku simtetha simgqibe tutu isikhukukazi setyiphu, ukhetsha eyinamandla enjeya ngenxa yokuyazi okokuba sona asikwazi ukuluma, asikwazi ubetha ngamanqina, koko siyakhaba. Ube rongo ke kwezomthetho ke Dikela, kodwa ke hayi into yakhe iqondakala kabuhlungu. Ngumthetho nje naqhali lo usibhidayo thina. Uthi ngeli xesha uvingcelwe endlini uxoxwe into ende ngawo ngesigebenga esikungenele ngaphakathi. Umuntu uba ukungenele endlini ngaphakathi, andiqondi khona enye into ekumele ukuba ithethwe. Nijonge ukonzakalisana qha, emveni koko kusikeke kulimale lowo ulimalayo. Make ndiphulaphule ebantwini Dikela, enkosi qwathi. Wayebethe vova kwelaa cala Bobelo ngubhanqo lo isithi ke uyayivala kwelaa cala, eyivala njalo kubhanqo. Masekuwe ke mbathana wakho wokugqibela phambi kobana sibe kanti siya kumxholo wethu wosuku, nawe ndizokuphuncula sizoyincokola sele uphulaphula usekhaya. Mbathana omhle. Mandibambe ngezandla zosibini kumzontsundu. Ya. Ndithi ewe kakade asothukanga nto, ingwe zidla ngamabala. Ibingamsasazi singafunda singumzontsundu kwicandelo ke loo tata neloo mama, into yokuba lifikile ixesha lento yoba sizithande, sizixabise, sibe luncedo kubantwana bethu, siwazi umgaqo sisekuthini ngamalungelo abantwana, sibathande abantwana bethu, sibahloniphe. And lifikile ixesha lento yoba ngoku kubekho iikhoti msasazi ezizawuthi zibe special, zigcine zisuse abantu abenza amanyukunyezi kubantwana bethu. Ngoba ngoku kuyaqonda abantwana bethu abakho bakhuselekanga, nokungakhuseleki kwako kubanjwa ngumthetho. Umthetho mawutshintshe, ungathathi ixesha elide ukusombulula izinto zimanyukunyezi, ukwenzela uba kuzobuya isidima soomama bethu, oomama, abantwana bakhuseleke, bakhule bekhuselekile, ukwenzela uba sibe nesizukulwana sangomso msasazi. Ngaloo mazwi ndithi maze nethole, ndiyabulela. Enkosi kakhulu Mbathani mani, enkosi kakhulu ngegalelo lakhe. Enkosi Mbathane lo bethuna nesihla kwelo cala, besincokola naye ke kulo mba kamama lo wawo kwela cala ufunyanwe ke ngenatyala enkundla kamantya ngapha eCacathu. Nalapho kabantu bevuyisana naye besithi kananjalo thina besiyazi ingathi singulambongo ukutshona kaMindi, thi ke thina ke xa iqala thina magwala thina bani besiyazi njalo besitsho abantu bemqhwabela izandla bentyontya kwela cala besithi kakade bekumele igwebe njalo inkundla. Masiye ke kumxholo wethu wesibini, xa sibuye sibe kanti sizawuncokola phezu kwaloo nto. Ucinge ntoni ngokungenelela kwenkokheli yombutho i-Economic Freedom Fighters, EFF, uJulius Malema kwisankxwe esithe cwaka sikacwecwe, kwityala likacwecwe, njengoko ilizwekazi koMzantsi Afrika sekubonakala uba lincaphile kunqakameni phantsi kwezigaba zokubana ngaba kufunyanwe ubulungisa ngocwecwe. Umbuzo otshotshentla xa besididiyela noxa wam kwelaa cala ebirhalela ke sibusise kukubana kutheni ingathi thina xa sisenza isankxwe singabantu baseMzantsi Afrika sicela injezu? Ingaba nyhani asisimeli isankxwe thina? Kuba ziyaqheleka izigaba apho kuphakama khona abantu, sibaxhase futhi kubhekwe ezinkundleni zikamatyi sikhona, kwizihlandlo zesibini nesesithathu asisekho thina. Kutheni kuthe cwaka ngesankxwe ngoku sokubana ngaba buphi ubulungisa kwityala likacwecwe intwazana eneminyaka esi-7? Ingaba le nto isixelela uba thina siyadinwa kukwenza unqakamo nabafedayo kananjalo, sithi singonondaba okanye sithi singabantu? Uzayibethi bembaxa ke wena ukuyicacisa ukubheka phaya kananjalo.
xa sele sibona ubana ngaba kukho abantu ngoku esathetha ngabo kakubi kwityala likacwecwe ukuquka uprincipal, zaze sabona abasemagunyeni ababesintlokotisa ekuthetheni ngolo hlobo, sicinga uba sibathembile, besihla nomcinga ngoku bengathethela umphathiswa wesebe lezepolisa naye wahla nomcinga sithi ndixolisa ndibotyo kuye ke uprincipal waseBakeview ngokuthi ungumrhanelwa wasasishika ke thina ke sithe nqabalala thina besimthuka sithetha ithini into ngathi make sicongole utheni siyadinwa kukwenza isankxo kwilizwe loMzantsi Afrika okanye sithanda nje injezu kwakunye namehlo thina ubana ngaba hayi sithi entweni thini hayi nathi besi-involve kuloo nto ngapha kwakho loo nto ayikho loo nto senzayo. ngusisiBrenda Fassie sithi gqibeleni kosuku nakupenda xa sibuye siyayincokola 0738491740.